Hello ripengrang, na·simang sakantiko changsatai ia angni channel-ona rimchaksoa. Da·alde anga songona re·baa. Da·al October ong·genchim ong·oba, me·rakkuko da·o October-ni me·rakkuko man·engjok, aro man·taienga. An·ching niangna man·gen aro chingade cha·anggen. Da·o an·ching banoniko den·a, iarangko niangna. Da·o maiba den·manaha ianikon, mitamrang dongkuenga. Ia da·o saobarangde bebe ra·janaba donga. October-rangode man·jani chanchinaba donga. Ia matchuki a·salo ge·a. Matchuki a·salde bilongen gamchata. Gimik daknan chulia. Me·su ge·naba chulia, me·rakku ge·naba chulia, aro pulrang ge·naba chulia. Galani dongja. Bilongen ia matchuki a·salo ge·gipako da·o den·aha. Den·emingna oaha. Oki man·aha. Da·o ritenga, ritarangkoba na·songna mesokatgen. Ia maibakode bikop inena chingade, bigilkode oki man·aha. Bigil oki man·emingna ritengjok. Ia da·o ritengjok, aditani ja·mano mingen, kra gitan gape ritaha. Asole mandeba gimikan October-ni me·rak special ong·ani gimin cha·narang re·batokani gimin bang·kale ritata, me·dik gapsongprotaha. Gapani gimin gripe ritenga, nambata, gripe rito nambatani bisong agana. Da·o dikdiksani ja·manon minainok. Ia me·rakkude, me·rakku bigilkode galani dongja, chinga songrangode. Matchuna on·na man·aia. Matchuba bilongen cha·a. Aro matchu bi·sarang donggenchim ong·ode, me·rakku bigil cha·a ong·ode, bikapko cha·a ong·ode, maiba dut bilongen ong·a. Aro me·rakku bikapde dingtang dingtangna chinga jakkala. Songrangode mingiminrangnikode sada ringgiparangde sada ringna jakkala. Palaba palaia, palnaba man·a iarangko. Aroba mongsongbate an·tangtang noktangtangon sada ringnarang jakkalbataia. Ia, kusi ong·prete cha·enga. Bikapko matchuna, be·enko mandena dakainok chingade. Ia da·o pakna am·engjok me·rakku minjok. Da·o ra·ongkatenga me·dikniko. Ding·ana, kamana, dena agane. Ka·sine ra·ongkataibo. Cha·gnok da·ode chinga jinma, mande bang·a. Noktangrara. Noktangraran mande bang·a. Angni sadutangrangni nokona se bang·a. Niboda soriasa gapla. Soria kra gita dal·aon. Ia. Da·o iako chakchakming chinga cha·gen ringgen. Nokboknabine indiba. Da·o chaba dakaha. Cha gitchak. Cha gitchakming me·rakku bilongen nama. Iakon chingade cha·e ringe nokmik kusi ong·ainok. Hai, cha·tokbo, cha·tokbo. Ma ding·kuenga ma. Bi·sarangna skang on·atbo, bi·sarangna. Ding·ana sengkubono on·tite. Cha·bo, cha·bo, gimikan cha·bo. Ian me·rakku malik. Chade maliksrangde ong·paja. Kama name cha·bo. Ia angaba cha·engaha. Indake rongroke cha·na nanga. Konape. Ga·sua. Tobebea bilongen. Aro last-gipa ong·ani gimin tobateba nikaijok aro toaba tochongmota. An·tangni nokkali maibani gimin. Bilongen toa, October-ni ian last ong·aijok. Chingode daprango man·a gita dakgipako man·ja. Iano toaba bata a·briode, aroba daprango nikoba tojani ong·ja, indimangba chingade indake a·briode daprangode ge·rongbrija. Indake a·bao ong·jaode matchuki pattan dakarango ge·aia. Cha·engjok aro cha·angkugen. Nisoenggipa sakantiko nisoanina mitela. Da·alni video-de inon bon·aia. Video-ko namnikode na·simang subscribe ka·atna gualpanabe. Angni channel-koba dakchakatpabo, subscribe ka·atpabo, like ka·atpabo, share ka·atpabo, comment ka·atpabo. Sakantikon nisoana mitela.